lamsugo ani artist Jackson YouTube channel naitongnai jot takude buku rock no ani khani hamjakma teisibai jotono tini ang rasabani nei phaija omokha ani no nogo kisa background rogo kisa sound rok kisa ignore khaidi no geba kisa kes mese ongnai haipono tini yang normal lobai kaisa ganda sabi kharanai ogani taijeng kha ani langmano nung khaksang reli ogano so to mano haipono ang normal rasapnai normal kaisa sana musugo ang o gita tamthaniyo kubang mistake ongoi mana haipono nakadi tawi nai ang asuk expert ya gitar asuk lereng ya haipono ang kisa ang sak resap drable suguta hani bagai phadi engke besi kok sewe ara sama dige thangla chiana ani langmano nang khaksang rili ani mutri do Ani langmano
Kam purubo hamya purubo lobai tong manani ani lamano nang khaksang ani mendai no nang muidi hambai bilai ke norok o ani lusamung bahai ongjaka norok please comment khlai salai di ani khorang le khana thogia do khorang ro khana thogia pano hai pano rasap kha kai don lobai hai pano norok comment khai di norok ani ora samung bahai ongjaka malai nai baskne solo hambai